Kogono tongo khajani takhuk tai bukhuksong, sakno hamjak tei buino bo hamjak di. Ao, chaya chukya nukhung chukya rokno chubanaino sabo se kha phurya tong. Buino maya nangnaino sabo se hamjakya tong. Abo hai khlaino belai khe tini maya gwnang kha gwnang khlai mangpili kaisa kasai phikha. O kwchangma jorao kami kami yaksi yagra thang thangwi nukhung chukya nukhungo ri kutung bagwi mani. Abo hai khlai tini haino hai hoko twisa bai khopjak Rotonmoni ashram rwngnok bisingo thangwi nukhung chukyani bwsa bwtwi rokno boi khata kolom bagwi mani. Haino hai kok ri kabukha nangkha hwnkhe ulo haino hai phaiwi chubachu khlainai hinwi. Nai tongdi puilani simi paithak jora. Abo class 8 o pass abo. Hwnkhe next ang aro twi pai phainai, khata kolom twi phainai. Tei abo dress ni khobor abo khe order rw nangnai, abo somoi nangnai ba. Ang fees master no bo bai phainai, ri abo tongnai rok de. Ang abo bai phainai. Kintu ang chocolate bai phainai rwya, nong bagwi. Ang jono haikhe chocolate tonai. So chocolate hamjak sadi. Yak tisi yak mase kintu. Joto hamjak. Tak phaikha ang chocolate twi phainai, khata twi phainai, kolom twi phainai, bujikha? Kintu porinani nangnai. Koita subject nini boi koita kasanai? Ni boi koita ka? Tinta. Ha? Tinta. Duta bokla. Two. Tinta boi jono porina nangnai. Bujiya? Soinda hwnkhe porina nangnai. Jokhon soinda hwnkhe chwng mathai khulumna nangnai. Khatai songna nangnai nogo pungdo. Er pore khai, joto paikha hwnkhe chwng porinai. Aro phuru bo porinai. Besi ta berini.